Hello payasang di target KOKBOROK channel no tini 14 tarik 11 mas ni no guti rinan thang thong payasang norok channel sada khang ke subscribe khai di bell icon click khai notification maman chakhe ton payasang chung sabrum no success mai aphano maximum chung success mano norok agini video fan nai nai di keche chadang nai rok norok play khai mano chache rok norok play takhadi Angke baya sang norok nungui mangkana mian salo sang success man mani second row no 3 ending Angke baya sang norok le success de man mai asai miya ang le success mangka miya pura ang ni jenno play khayu aba ke ang ni jenno success mangka Angke baya sang norok bo mai ke success nana angke norok bo play khaidi angke norok bo jate profit ungma jarkhai no play khaidi angke norok success mannai Angke kakao tini salo narok success manna hinui angke narok success nadi angke chung bisi kok sayawi chung thanglai goti digi angke je success mannai je ano support khai thungui dongnai no belai belai hambai tamoni ke norok hamjak mate chubama bai ani suksora tei tabuk success manui tongo angke norok joto success nana ni muchuk khai joto norok support khai angke norok support baisi successful mannai chung angke payasang norok sai mangkhana je success nana hingkhai support bo nango support kre hingkhe success krai hingkhe bayasang norok support khai di hingkhe success mannai hingkhe chung chao thanglai hano hingkhe bayasang norok oro nungui mangkhana tini ni salo hingkhe tini salo norok 3 tai 8 thungui mano hingkhe shoot to sai mania aipana norok play khai nai di norok play khai nai kheno sai mana no hingkhe norok chajak khai play khai mano chajakhe khe norok play takhai hingkhe bayasang je chajaknai rok norok 3 tai 8 house no play khai di ar je chajiya rok hingkhe norok play takhai di guti no play khai mano hingkhe tamo hingkhe backup ni bagui chung house ending maruo norok jate guti o success maya phano house ending o success matung hinui hingkhe bayasang norok nugui mangkhana normal guti norok no 3 dai hinui rijak hingkhe chung miyaporo normal guti o chung success manliya ah bagui chung tini haino hai chung thungui nailainai hingkhe tini success maya hingkhe khana bo haino hai thunglainai hingkhe khnani pore jodi success maya hingkhe chung total khe haino hai naipisinai hingkhe khakao tini success manano hinui hingkhe norok normal guti no 10 taka ba 20 taka khai phano norok play khai mano tini salo hingkhe bayasang norok nungui mangkhana je oro guti tongmani abono play khai di tarpore nog no haino hai hit guti hinui ririkha kintu guti kisa kwbang haifano norok play khai mano hingkhe norok nungui mangkhana hingkhe norok chajakha hingkhe play khai di norok chajaya khai play takhai di je guti bangjaknai rok norok ni je target manmani play khai di ar jodi guti bangjiya hingkhe norok bepang no play khai mano tamoni hingkhe norok no booking guti bo regular guti bo tongo ah bagui norok ni guti kisa bangman ma hai wngui thangui mano hingkhe guti bo bangfano asuk bangya tamoni abo hit guti hingkhe normal guti omo haikhe norok no rijak tongo tei norok chajakkhai norok play khai mano je chajaknai rok play khai di chajaya rok norok play takhai di hingkhe bayasang membership ni bagui ang je booking guti nog no rijak abono no norok play khai di tamoni hingkhe norok saboni rwkha khai norok los ongnai hingkhe ah bagui norok no kok mario ar jodi ang je kuno target mangkha khai booking guti rok no ang post khai rinai hingkhe norok tamano di norok play khai tongdi hingkhe ang jodi guti maya sak jora nog no ang guti rwui maya ar jodi target manfru hingkhe norok bo ang membership rok no post khai rwino norok asuk uanayawi no norok play khai tongdi tamoni hingkhe sob somoi
जों साक्सेस माना कौगा नायदि जों सब समय साक्सेस मानानै के बनि आबो बायो खरै waisa wisu bo misango waisa wisu wa target kati lango abakai ke narok thangdi narok bindas ke thangdi tension ayawi no thangdi kai narok video no sada khang kai narok share khaidi tai nang baya sungnobo share khaidi di borobo lekhai tong kai mema sinna nai rongbo belai belai hambai rok khalongma bagoi ngai narok joto khalokdi tata jeng success manai jini target phainani tai bisi din kwrwi kha habagoi kok kwcharnai norokno narok kahama khe thangdi narok tension ayawi no thangdi ke narok 100% success manai. Ke norok je ani kongni mota thangya wngmani abagisi norok ni loss ongo sigare actually nadi 5 ta goti ang domkha example 5 ta goti no jori 10 টাকা kai thangka hingkai 3 din jodi ang 10 টাকা kai thangka hingkai bwswk thanai ani hingkai ani 150 টাকা si thanai hingkai tai 20 টাকা kai thangka hingkai bwswk thanai 300 টাকা si thanai ani hingkai omai ke uansukoi norok play khaina nango je hingkai norok la haiste thanglaio haiste thanglai hingkai norok loss ongnai ta hingkai norok kanadi membership rok norok ang sama hai ke norok play khaidi norok 100% norok success manai ar jodi norok onno channel o thangka onno channel o thangai membership nakha hingkai norok success mangfano norok profit wngya nai je ang norok no bujogoi sama hai joto membership simiya joto borok no joto je ani oro views tongnai rok norok joto no khnai norok poma ke thangnai norok jodi booking goti thangnai hingkai 3 din 5 টাকা kai thangni tai 3 din 10 টাকা kai thangni hingkai aro success wngli hingkai tai next time o 3 din 20 টাকা kai thangni tai 3 din 30 টাকা kai thangni omai ke no play khaidi.